Top 7 hewan yang tidak ada di kebun binatang. Indri, lemur berwarna hitam dan putih yang hanya bisa ditemukan di Madagaskar. Hewan ini mudah stres dan hanya makan buah-buahan dan daun yang ada di Madagaskar. Blobfish, salah satu hewan terjelek di dunia ini. Jika berhasil ditangkap, membutuhkan akuarium bertekanan air tinggi hingga ekstrim yang sulit untuk direalisasikan. King Fairly Armadillo, mamalia kecil dan imut yang berasal dari Argentina, tidak bisa bertahan lebih dari 30 bulan di luar habitatnya. Mereka sangat gampang stres. Narwal, spesies yang masih saudara dengan paus. Hewan ini selalu mati ketika ditangkap untuk dimasukkan ke penangkaran atau akuarium. Saola, mamalia pemalu berukuran besar asal Vietnam ini jarang ditemukan. Letak habitat, perilaku, hingga fotonya pun sulit untuk didapatkan. Giraffe Weevil, serangga unik dengan leher panjang seperti jerapah, menghabiskan seluruh hidupnya di atas pohon, dan pohon tersebut hanya hidup di Madagaskar. Hiu putih besar, hewan buas yang suka menjelajahi lautan lepas. Ketika hiu putih besar dimasukkan ke dalam akuarium, mereka akan stres berat.